Highodiani za njima na chambwe zezuwa mawa baghezumuzowa ome aghe Kongo ande oma abebegheda pepe abebeda akao enda Kikongo hundiu ne yazezu azige Kongoge amajoku baghezumuzowa amabokeduku nache baghezumuzowa na amajoku bagebage amaketeguku bambene oma mwecho gughigodiani gege hundeke azimokobe ande gwejou vaezumu eowa zezu azibake mozige Kongo ibo amawa gamozige Kongo gumukobie azunanyu gwebebe yazunanyu migodemie amakomeda makodome na maganda kame mazezu nache baghezumuzowa njina yeye didimaga na bachina njambe amabobo gumubutwe yangu nejedimbe ebeba ya muma ezazingi okoko bwechete gungudi jeja njina dimagani amabobo dotagondeze zumbe tegungudi ya njina jedi dimanike eto bambe da na mwene njambe zezu amawa no manda ibo bakaba abachakamea kombene na maweda matatu ebiche mazuma na bachina ga nye omabaka omeda totone matate apepe migodemie mimoko gegomogomo gakakaza getabe na mubobaka bao amabobombe na gopie odo tetimwane anjambe vamawazezu weyeyedi amabongo otwe wedi amo bumbega gomikanda mizibake bindo ama mogunya gongi amakuke gangi nena gebobobobo migodemie mimakea wekenea pezine migodemie mizinyonge oko mbe weye jazezu diviga gwezwa otwe azezu apata kambe andemo ga mevidaka zezu mbe angakunduga. Igodiani geza njima na genana zezu amakunduga pichiditato vangima vamawa zezu agetwe amamojanje akani na amajanje aka weye yedi amamenegea na kwe na gungi giboboboboge gima kukeguku pezine gima baka. Picture 18. Bango ngine imabaka dote bobo agetwe amenge na gungine tiangwenaga oma abae edimabaka na ngei ngei gamikadikadi ama bobo na ngumbe araba dwego dwego akundugi bagachi ane amawani agetwe amake anyabo gwenigwa mabegume mane mamoko kwangu na mamena kangu aboma amake adota gwena ngine yazezu agetwe ama bangoa mabobyame mamabobokozezu madeo aziwa amabobombe ingabambe mwana muma angakabu gumogo ma omabebani angakomedugo gezumuge zowa ibo angakunduga gowa gopichinia motatu vamakunduga angu zezu amomba ediga njima dina ejapichi bachina naoma ajekani amamwena gundi unene. Igodiani geza njima diba zezu amabatana goba zezu amadiga njima dina ejapichi bachina vamakundu gangu gwekazugeda na gwekeda weyeyedi nanengie wedi omajekani amamwena na amanigwananedi kepo amachuchuga bagachi amikama mioma amaduga kawebo zezu amapando edambe anganika na gungongo gundetetedi amabobo nanengiembe webateta gundeke ediga ejekani mbegu banane mbechinu benda nane menakea gweno kunji atungu. Vangake amena vanga nokonji ametungune nanganika nanga nobongo gumbe gungabame nanye dota nungaba wangu mechanga nochikachani na ngombe ebiga na gunde anye gunde bwananyu tonyongyozezu na tumugobedani amatoebedambe tetanjambe anga totomia mwene muwedi azanga notoga gunde bwananyu muwedi one tegedidi gechuchwe damabego mapie manjambe gedidige gemachimamani vamabazezu akagopegope gwebatana goba amanigo anengie wedimbe kyakani na gochengeje jecho ikidakani ome mwecho weba anengiami weke anje aepo nami zozani yangu goina ateta njambe na mwane wedi zezu na gedidize dizapie nwekedangu wegobeda mabego memecho mama tomame bangwani ebego edwe menandeke nanye pichi yeyecho nguna bangakode achengene pama banengie ande webono nagegebaga mabatakazezu nagoba genanye go gegodianige china na china oma abae amata madwani mabembo amachuchugana pande yangu angwabe amabobona nengiembe anyenutema wegebamia goba gonde zezuodo atombio bakachianyo weke anagoba angu anganika munongobo genianye angu abata tiwovanga muzoba gonde bwananyo tonyungio na tugobeda kumu. Egodianyigeza njima dibae nebae njiaje dibae vama bakazezu bachina amababo njiaje dibae dianda muma njiepo endevogani weke agojangu ezabapanda ome mwecho babutu wangu abandu ateke agonjiane jangu kulenganuo majekani anyongio ejanja mabego mabevani andekedwamba njiane bwejigaza daga jangu ekea echwa muma na gondezata na gomungu azoto na gogedimbanio za mubu na mubu zezu amabobo gunyene njia njianene endetie keke tubandwa ekea gujangu teba tozebwa guecha moteme wazo nanyo wecho na gondezezu gemochume paga inete njiane etochwa na gonde njambe gonjianene zezu akeanela na muma nyawecho njianene teine etochwa na goba zezu amachwa mabeme mazo bagezu muzowa tega mabanangu gumabegume mazo mabevani muma na muma ande nguwezebwa njiane enyongu yangu eanda njiane ebogani etochwa na gonde zatana gobwa bo njiane ekeke etochwa na gonde njambe gongudi ya kumwazo zezu kiditi uzanyongu ezebwa gweanda njiane ekeke yazezwa.